Sirif acá gorór hás gorí mor torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór mor murubbi ókkol beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Aijja ekkán beci important, beci zobordost ekkán asé, koumolla buli advice ar de asé. Ekkán arálla buli sebok ar de asé, Mog bagir uore de asé, military ókkole hondilla planning ókkol banai raikké hoddé yíanor uore kissú hotábatté hoiyum. Yar agottún añí tekka tekka hoiyí de asé, 2025 January ttú cúru gorí Mog bagiye zedún niki zaga ókkolore military ttú de asé háli goijjé, ín beggún military wafes loibo de yíanor 100% confirm, ín planning ókkol banai raikké military. Yar agottún military de asé tarare wafes táki hái no goré de kiyólla, Rohingyar case ókkol de soler, aró de asé Mog bagi, Mog bagire de asé hínti bum ókkol zodi mare de, héndilla de asé zobordost hamla ókkol goré de héen goillé, tará bodda case ot badibo de yíanore, tará noksa gorí bade, ar mumikka duniyai de asé tarare dóri no fare fán, héndilla planning loi kessú time ot intezar goijjé de. Yíanor mazé Mog bagiye de asé fura Arkanore de asé tará kobza gorí faijjé buli de soppon loi boi táikke de hín bilkul foijjonto tará soppon fura goittó no dibo Bormar military. Onora onora só aijja 10 tarikor mazé ki lekké de yían. Ere ottún lekké de, မြန်မာ့တပ်မတော်မှ ယာယီဆုတ်ခွာပေးခဲ့ရသည့် ရခိုင်ပြည်နယ်ရှိ အနောက်ပိုင်းစစ်ဌာနချုပ်အပါအဝင် မြို့ပေါင်း 14 မြို့ ပြန်လည်ရရှိနိုင်၍ ကျေး ဒေသပေါင်းစုံ သီတင်း သုတ်စစ် ယနေ့ စတင်ကြောင်း တပ်မတော် တပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်များနှင့် နီးစပ်သူထံမှ သိရသည်။ Fela suru kodde, Bormaye de asé, yayi de asé, háli gorí diyé de zaga hínore Mog bagire hín de asé, 14 wán foijjonto tonore adde, héndilla နောက်ပိုင်းစစ်ဌာနချုပ် héen goillé, héndilla Bangladecor hé saidottún de asé, zendilla စစ်ဌာနချုပ် ókkol asé, ín foijjonto beggúnore loi, 14 wán tonor mazé asé military soktor sáte hamla goribo, soktor sáte hamla goribo, tará ehón hátiyar abri lana loi de asé, héndilla de asé, ottún jet plane óiti, tolottún navy óiti, héndilla de asé, mani, force óiti. Beggún abri awa loi de asé, ehón tará hoddúr aiccé, héen óite gele Mogwai Deng de Irrawaddy Dengor mazé mazé de asé, héndilla, ziyán niki, Me Ong asé, Me Ong Chueng, Me Ong Chueng or mazé de asé, tará de asé, mani 3000 hañsa asé, mani ki nam buli ho, military de asé, ehón standby óiye. Itará de asé joldi, tin joldi de asé, Arkanor mazé golibo de yían de asé, 100% guarantee. Ar joldi tin joldi golibolla tará kucíc gorér, ehón tará de asé Kepli Poundor hé dur foijjonto tará fencing óiye buli hoiyé de military torfottún de asé, uggwá Tibet Gonsongor torfottún de asé hóbor yían fa giyé. Tolottún aró cúnda gori lekké, ar de asé tolottún lekké de Bormar history mazé de asé, hono halotot Bormar history mazé de asé, beca beci soktor sáte, power or sáte de asé, endilla lorai goribo de yían foila cúrut mazé de asé, Bormar history mazé foijjonto yían leká táibo. Soktor sáte maribo de yían. Héndilla de asé, Arkanor mazé de asé, Arkanore de asé, Arkanor mazé, Arkanore de asé, wafes faibolla buli de asé, wafes loi felibolla buli de asé, military torfottún de asé, full arming di félaiye. Tuáñra zaga háli óiye de hín wafes, tuáñra kobza goró héen koi de arming di félaiye military torfottún. Ere aró bout lamba lekké, toi mani bahár surot lekké de hondilla héen goillé military torfottún ehón soktor sáte Arkanor mazé de asé, military golibo de, golibolla buli de asé, ehón standby ready ói giyé, tará doriyat foijjonto laimi goi. Toi ottún añí Pungno tokwa de asé, toi, Piyadeng goijjé de yían de asé, onora sóke dekór. Yar bade de asé, military de asé, fare fán. Ín zaga wafes loi felibo de yían Mog bagiye bála gori hoi fari. Hoi fari bade de asé, tará Mog bagiye yar ek haftan agottún ekkán statement tullí de onora sóke dekkó. Tará nengeri loi de asé, yían de asé pecing goribo, loraire stop gori nengeri loi pecing goribo, hodde yíanor mazé tará ín lami aibo de yían, military goli aibo de yían, 100% tará Mog bagittú zana asé. Yar bade Rohingya Salvation Army ye tolottún zin niki lain lain saf ói gori cílin gorer Mog bagire. Ehón Mog bagi hone mikká tái faribar rasta foijjonto nai bani giyé. Kiyólla, ottún zodi military mare, tolottún zodi Rohingya Salvation Army ye mare de héen goillé, Arkanor halot beca beci nazuk ói zaibo, monti aidde time or mazé. Yar bade zeggúa niki Rohingya Salvation Army loi de asé, héndilla ARSO maincór loi de asé, uggúa ettefak ói buli hoiyé de meeting goijjé. Híba de asé mani ki, latti jo account o potho no. Ehón kafer ókkolor dilor mazé de asé hondilla ói giyé, tará latti mumikká ham gorí zar héen koi edde de asé dilot aiccé, kintu añárar bútore aijjó híyan latti tará ham gorí zar de yían aijjó añára lot no fai. Rohingya Salvation Army yar agottún asé, ehóno asé, mumikká eta aibo. Ekkuare de asé Rohingyar hók zetodin foijjonto no de, etodin foijjonto táibo. Arkanor zobinor mazé uggúa zodi héndilla de asé mani mujahed zodi táke de héndilla goillé uggúa híba incállah lorai gorí zaibo de híyano 100% guarantee. Yar baade ekkán dóñr politic gorér, military de asé, Mog bagire de asé, dabaibo de híyanolla gorí de asé, héndilla military loi, ARSO r maincór loi héndilla connection táile táit fari, 100% hono connection asé de híyanottú dai gorí no fari, kiyólla soke no dikí. Yíanore de asé, nengeri loi tuñí táki gora foribó de héndilla, tarar bútore connection táibo, tuáñra de asé Rohingya Salvation Army loi milogói, tuáñra tinúa group uggúa, main military r hoto planning táibo. Tuáñra tinúa uggúa bade Mogore tuáñra maro. Tuáñra maille, añára maille Mog bagi ibá hótom ói zaibo. Héndilla hoi eddún de asé kessú miyolon cé dedde asé, kintu military hono halotor mazé Arkanor zobinor mazé de asé, lana ke apuisi hodi ba military táite no dibo. Kintu uottú mira dileyó tolottún hámaka tara de asé, yíanor action loibo. Yíanor mazé añárar mujahed báiyaindóttun de asé beci kita foribo. Te báiyain gom som zin asé ítarattún beci huciyar sáte táa foribo. Yakkán. Yían de asé icára de gorí huwai diya foredde kiyólla, military ókkole de asé, military de asé, Mog bagire de asé, tete military de asé, no fura fán, héndilla musolmanore de asé, akka gorí bade, musolmanore munti di bade, musolman lana ke apuisi ókkolore munti di bade, tara lain lain sining goribo de héndilla aniyat asé. Yar bade, ziyán niki ehón halot soler, onora soke dikor, Rembe madi, Cauni Mamma debo hás gorí, beca beci gór ókkol bom mari zalai di félaiye military. Ar de asé beca beci maincóre gail goijje, 20-50 zon hañsé hañsé maincóre gail goijje, 50 zon hañsé hañsé maincóre mari félaiye. Toi military ehón taim mazé ki honó din tannare hodibar Arkanor maincóre raham hodibar no goribo, fare fán tara. Dulunor fuain foijjonto mori faribo de, kintu Arkan tarar átot aá foribo de, híyan ekkán planning 100% military torfottún de asé, híyan confirm ói giyói. Yíanolla gorí de asé, ehón añárar koumor situation ki soler hoódde yíanore rai. Añárar koum kessú de asé Arkanor zobinor mazé asé. Hás gorí Pauktot asé, Héndilla de asé, Cauktot asé, hás gorí de asé, Miyaut asé, Sittui mazé asé, Yatidongor mazé asé, Maundot asé, Butidongot asé, añárar koum. Toi nizor koumor ehón zehón Mog bagi loi military loi sokto lorai solibo, taim híyan mazé nizor koumore, nizor koumottún ki gora foribo, modot gora foribo, nizor zargin tattún hefazot táka foribo. Kiyólla military ottún ziba hamla goribo, híba here Mogor górot foronne, Musolmanor górot foronne, itara hín no saibo. Toi zare tattún de asé ki controlot hefazot mazé Allaye rakók, hás gorí hefazot toón saiyo. Kiyólla monti nai de taim ibá beci hóraf Arkanolla taim ibá iddiyan. 2025 ibá ekkuare céncénile hoi didde. 2025 ibá mazé annole military te Arkanor zobin hín wafes fa foribo. In héndilla plan banaiya de. Ei loti zettu zette plan hín banaiya. 2025 ibá mazé annole military te Arkanor zobin fura kobza goijja wa foribo. Annor héngoli Mog, annole Mogottún furai táka foribo. Diyan be tara. Annole Mog saf gorí de asé tara Mogore, Mogor gór duar, Mogor zedún niki perfect zaga ókkol asé, in beggún annole céngle ói za foribo, annole Mog military te zaga hín fa foribo, direct héndilla planning banaiya. Tolottún zodi Rohingya Salvation Army ye céngle goille, ottún zodi military ye goli bade zodi céngle goille, e Mog hín zaibo de hore. Mogottún ehón dóñr ekkán de asé sinta monti fode ói giyói. Zibá niki Rohingya Salvation Army, endilla ARSO, endilla añárar, aró Musolmanor, añárar Rohingyar lana ke apuisi zine asé tara uggúa óiye bure hé duni Mogor dilor mazé ehón ki ói giyói. Strongly híyan de asé tara báfi félaiye. Kintu añárar bútore aijjó Rohingya Salvation Army uggúa ebe ham gorédde monti añárar loi counterpart lok faidde. Momikká utara aijjó, momikká ham gorí aiyédde aijjó lot fa no za. No faileyó Mogor dilor mazé de asé tara tinúa uggúa ói bade maredde bo. Híkka aigiyói. Toi Arkanor hálot monti nai diba beca beci hóraf hálot. Foila Rohingyare drone loi hamla goijje, 200 mari félar, 100 mari félai, dalar mazé rape goijje, bade foila Rohingyare goijje de hín be tuáñra fúinno de, no? 2025 ibár mazé sirif Mogor bimbe fúni bade, incállah aziz, onora tuáñra saiyó. Hás gorí 2025 ibár mazé, no? 2025 bosór ibár mazé sirif Mogor maiyafuain rape hái de dikíba de, Mog hári félai de dikíba de, Mog mojjide de, Mog marala Arkanor zobinottí ári bujjé no fariba, héndilla hálot óibo de Arkanor zobinor mazé aiyédde taim ibát. Iín añí ar agottún 2024 or mazé hoi diyé de héndilla 2025 fai entezar goró. Tói Min Aung hoiyé dé ki 2025 or mazé Arkanor zobin abbiya wa loiya ói zaibo añárattún. Tói Min Aung interview mazé hoiyé dé. Kintu Tói Min Aung or interview híbar juab wafes ki diyé dé, 2025 or mazé Arkanor zobin hín wafes military loi félai baade Mogore, Mog morar uottún añári za foribó dé. Mog moralla Arkanor zobinor mazé de asé, héndilla añáribolla rasta no táibo, rasta beggún Mog mora ói zaibo dé. Héndilla incállah aziz, onora aiyé dé time ibát dekíba. 2025 ibát. Military abri awa sari saman loi de asé, héndilla abri loi de asé, laimme dé híyan hóboror mazé highlight goijjé dé hé mutabek, yar agottú military ceña goijjé dé hín loi. Tará de asé wafes semmum thaim ubodi ibá tholo gorí de asé, beca beci Borma ókkolore tará tondai ókkol diye de asé. Gura gura fuaindóre loi za tondai diye de asé, eskulla fuain ókkol loi za tondai diye de asé. Bad de sitti fuain ókkol semmum thaim ubodi gora, ubodi ibá de asé, mane ki tension gora furi ói. Bad de sitti no mane military mojburi gorí, api goijjé dé héndilla asé. Gura ek bosór fán tará ki goijjé dé, api goijjé dé. Kintu 2025 ibá Mogolla buli de asé, ibá akéri bosór dé híyan, incállah aziz, háile gor. Mumikká onora dua goró, añárar koum Allaye hefazot raká fán. Mumikká añárar hók añára fai fán. Tará tará bazi baade, ŋáñcere óile de asé. Incállah añárar hók añára faiyum asé, añára maille. Héndilla de asé, taré añárar tun uggúa de asé, lana kai apui si asé buli hoiyé de, héndilla bafi baade. Tuáñra lana ca goró, tuáñra añára de asé ki goríyum? Atiya me fu goríyum buli hoiyé de asé, mumikká kan ŋáñcere mumikká aiyé dé híyan lot fazar. Kiyólla har de asé hóraf situation or mazé bála hoó dé híyan hámaká hámica táke dé híyan olla buli. Endilla hóraf hálot or mazé de asé añárar buli ken bála result nelibo dé híyan ore miyolon ca asé. Incállah añárar koumottún de asé miyolon ca híyan noyon ca. Ar de asé beggúnottú de asé united sáte táki, ek báiyor ek báiye respect gorí, no? Ek báiyor ek báiye kodor gorí, beggúnore believe gorí baade de asé, hámi inore mumikká zaban, añárattú dua gorá foribo, incállah aziz. Hás gorí beggúnore Allah ettefak rakók. Assalamu alaikum.